Merhabalar, Kültürhane Kent Rasathanesi'ndesiniz. Bu hafta alıp başımızı denizden yeni çıkmış kent haberlerinin peşi sıra tura çıkıyoruz. Buyurun. Merhabalar, Kültürhane Kent Rasathanesi'ne hoş geldiniz. Ben Ulaş Bayraktar. Her hafta olduğu gibi vizörde sevgili Yahya Kuruş var. Bu hafta sonunda size deniz manzaralı bir yayın yapabiliyoruz. Türkiye kentlerinin birçoğu için deniz bir manzaradan ibaret. Hemen doldurup oraya bir yol, bir park, işte deniz manzaralı apartmanlar yapmak, o denize girmek, deniz sporları yapmak, şöyle bir havayı, deniz havasını içimize koklamak pek mümkün olmuyor. Hep böyle kıyısında, kenarında, arkasını dönmüş bir şekilde şehirler kuruyoruz. Pek kentlere giremiyoruz. Hele o çevre yolları bir bıçak gibi kentle denizin arasını kesiyor. Bu açı, bu yayını yapabileceğimiz belki de tek açı. Çünkü açık denize bakan bir kentten yapıyoruz. Mersin'den yapıyoruz yayını. Burası gerçekten de kentin en güzel noktası ama en talihsiz süreçlere de şahit olan bir yer. Birkaç şeyden bahsedeceğim. Burası hemen Balıkçı Barınağı, Çamlıbel Balıkçı Barınağı'nın kıyısından yapıyoruz. Orası bizim gençliğimiz için çok önemli bir mekandı. Sevgili Cemal abinin yerinden o İsrail kauçuklarının altında çok ders çalışmışlığımız, muhabbet etmişliğimiz vardır. Fakat orası daha sonra bir aquapark projesi yüzünden heba edildi. Proje çok enteresan, yani yine Türkiye kentlerine dair birçok veriyi bulabileceğiniz bir yer. Burası aslında boş bir alandı. Daha sonra CHP'li belediye başkanı Macit Özcan buraya aquapark yapmaya karar verdi. Ve 2010'da buradaki 45 dönüm arazinin üzerine bir aquapark yaptı. Yani zaten deniz kenarında bir kentteyiz. Sitelerle dolu bir kentteyiz. Havuzları olan bir kent ama kentin en güzel, denizle en içe olan noktasına bir aquapark koyuldu 45 dönüme. O zamanın parasıyla 35 milyon liraya mal oldu bu ve bir ticari bankadan kredi kullanılarak yapıldı. Çok itiraz ettik ama yapıldı. Sonra bir vatandaşımız, bir hemşehrimizin açtığı davayla idare mahkemesi burayı durdurdu. Belediye Danıştay'a götürdü dosyayı. Danıştay yürütmeyi durdurdu. Neden? Çünkü keşif yapmamış idari mahkeme. Sonra o arada, yani yürütmeyi durdurma kararının iptalinden sonra buranın açılışı yapıldı. Genel Başkan'ın katılımıyla açıldı burası ve 2 sene açıldı, çalıştı, çalışmadı. Danıştay kesin kararını verdi ve burası yıkılacak dendi ve yıkıldı. Size zaten Google Earth'ten çekilmiş sürecin fotoğraflarını yanda paylaşıyorum. 2015'te yıkıldı. Burası terk edildi aslında. Gerçekten metruk bir yere döndü ve şu anda yeni bir proje, yeni bir yatırımla Millet Bahçesi oluyor. Daha açılmadı ama Millet Bahçesi olmasında fotoğraflarını görüyorsunuz. Dolayısıyla burası çok huzurlu bir köşeyken aquapark gibi bir faciaya tanık oldu. Şimdi de Millet Bahçesi olmayı bekliyor. Burasının tek talihsiz hikayesi bu değil. Şu anda yine tartışmaların göbeğinde bu alan. Çünkü Mersin Limanı'nın genişleme projesi gündemde. Çok büyük itirazlar var kentten. Ben de karşıyım bu projeye. Çünkü bu gördüğünüz liman Türkiye'nin en büyük limanı. Yani İstanbul limanlarını ayrı ayrı değerlendirecek olursanız bütün Kafkasların, Orta Doğu'nun ticaretinin geçtiği bir nokta. Haliyle yetmiyor liman alanı. Bunun genişlemesi için bir konteyner limanı projesi beklentisi içindeydi Mersin. Fakat o liman Cumhurbaşkanlığı yatırım programında daha doğuya kaydırılınca buranın genişlemesi için başka bir çare bulundu ve çare şu: denizin doldurulması. Şu gördüğünüz gri renkli askeri olduğunu sandığım gemiye düşünün. Orası aslında bir yolcu terminali. Orayı kaplayacak şekilde, yani batıya doğru genişleyecek şekilde 76 bin metrekarelik bir konteyner ek alanı yapılacak. Yani deniz doldurulacak, denize beton dökülecek ve limanın kapasitesinin böylelikle arttırması düşünülüyor. Bu projenin çok tartışmalı. Bütün kent, belediye olmak üzere herkes karşı buna ama merkezden verilen bir şey, temeli atıldı. Çünkü burası hem kentin deniz manzarasını, zaten hani önemli ya deniz manzarası, bahsettiğim gibi müthiş bir apartman şeklinde oraya bir set çekecek. Aynı zamanda yavaş yavaş o
Atatürk Parkı'na doğru gördüğünüz arka taraftaki yeşillik alana doğru genişlemesi söz konusu. Dolayısıyla büyük bir tartışma var. İdari mahkemeye yansımış durumda. Geçen hafta bilirkişi ÇED raporuna yönelik itirazlarını dile getirdi ve bunun aslında kamu yararına olmadığını, kent-deniz ilişkisini bozacağına dair bir yorumda bulundu. Onun nasıl ilerleyeceğini merakla bekliyoruz. Tabii bir nokta daha var. Burası aynı zamanda şu gördüğünüz şerit hep böyle Mersin'in kruvazör liman fantazisinin de odağı olduğu bir yer. Burada bir kruvazör limanı yapılacak. On binlerce turist gelecek ve Mersin kalkınacak gibi bir hülya içindeyizdir yıllardır. Şimdi onun başka bir versiyonunu görüyoruz. Çok sakin, çok sade bir balıkçı barınağımız vardır orada. Oranın şu anda bir marinaya dönüşmesi projesi gündeme geldi. 450 tane teknenin yanaşacağı, su sporlarının yapılacağı, resmi açıklamayı okuyorum tahmin edersiniz. Ve 60 bin, burası önemli, 60 bin metrekarelik kapalı ticari alana sahip olacak bir marina inşası şu anda kentin gündeminde. Marina deyince Türkiye'de genelde işte yatları göstererek aslında bir alışveriş merkezi yapma planını tekrar hatırlıyoruz. Dolayısıyla yine denizle en iç içe olduğumuz noktaya bir marina inşası gündemde. Dolayısıyla Aqua Parkı, Millet Bahçesi, limanı ve yat limanıyla bir tartışmanın odağında olan bir noktadan yapıyoruz yayını. İşte kentlerin denizle olan ilişkisine dair de çok ipucu barındıran bir hikaye. Tabii dünyanın her yerinde bu böyle olmuyor. Geçen hafta İtalya Başbakanı Venedik'e kruvazör gemilerinin girmesinin yasaklanacağına dair bir bildiri yayınladı. Bu öyle küçük bir şey değil. Yani buraya kruvazör limanı gelir mi? Gelirse kaç kişi gelir? Onlar Mersin'e ne kadar bilmiyoruz ama Venedik söz konusu olduğunda 1,6 milyon turistten bahsediyoruz yıllık olarak ve her sene 700'den fazla devasa kruvazör limanlarının ziyaret ettiği bir ticaret hacminden, bir faaliyetten bahsediyoruz ve İtalya bunu yasaklamaya karar veriyor. Sebepleri onlar zaten bir apartmanlar girip çıkıyor o laguna ve bunların hem o yaydıkları egzoz gazıyla havayı kirletmesi, hem dalgalarıyla oradaki tarihi eserlere, kıyılara zarar vermesi, hem de bir kaza halinde insanlık mirasına taşıyan binalara zarar vermesinden korkulduğu için böyle bir karar alınıyor. Yani 20-30 milyon turist alan bir şehrin işte bu 1,5-1,6 milyon turist getiren kruzör gemilerinin yasaklanması söz konusu Venedik'te. Yani gelmesi yasaklanmıyor. Daha uzak ticari limandan yolcu indirip bindirmesi planlanıyor. Dolayısıyla onu da bir kenara koyalım. Belki bütün bu tartışmalarda aklımızda bulunur. Denizden devam edelim. Yani yine o teknoloji gelişiyor. Elektrikli araçlardan çok bahsettik hatırlayacak olursanız. Şimdi deniz taşımacılığında da elektrik motorlarının kullanılmaya başlandığını öğreniyoruz Stockholm'den. Yeni pilot proje olarak gündeme gelen bu teknolojide 30 kişi taşıyan motorlar, işte feribotlar yaklaşık 55 kilometre hıza ulaşacak şekilde elektrikli motorla yolcu taşımaya başlayacaklarmış Stockholm'de. Bunun avantajları, birincisi zaten bu %80 oranında daha ucuz bir yakıt tüketimi var bunların. Bir elektrikli otobüse yakın bir enerji harcıyor, maliyeti var. Bunlar normal feribotlardan daha hızlı davranabiliyor ve aynı zamanda da maliyet olarak da, yani işletim maliyeti olarak da neredeyse yarısı normal bildiğimiz dizel feribotlardan. Dolayısıyla elektrik teknolojisinin deniz ulaşımına da yansımasının ve bunu kent içi ulaşımda kullanılmasının örnekleri Stockholm'de başlıyor. Amsterdam'da elektrikli gemi, elektrikli deniz taşıtı başka bir sektörde kendini gösteriyor. Amsterdam Belediyesi şimdi çöpleri elektrikli römorklarla, elektrikli deniz römorklarıyla toplamaya başlamış. Bunun da en önemli sebebi o çöp kamyonlarının Amsterdam'ın tarihi yollarına, köprülerine verdiği zarardan kurtulmak, oradaki trafik sıkışıklığını engellemek gibi motivasyonları var. Aynı zamanda kıyıda olmayan yerler, normalde insanlar poşetlerini haftanın 2 günü koyuyorlarmış. Onlar direkt bu römorklara atılacak. İçerilerdeki yerlerde görselde gördüğünüz gibi küçük elektrikli kamyonetlerle
gemilerle taşınacak. Bir diğer teknoloji de elektrikli kargo bisikletleriyle çöp toplanması düşünülüyor. Dolayısıyla geçen haftalarda yaptığımız çöp programına ek Amsterdam'daki yeni teknolojiden bahsedelim. Bu kanallardan bahsetmişken, denizlerden bahsetmişken bir de işin birazcık daha alarm zillerini çalan boyutlarına bakalım. Bu denizlerin yükselmesi malumunuz. Bunun çok ilginç, benim hiç düşünmediğim bir boyutu Amerika'daki bir araştırmayla gündeme getirilmiş. Jeofizikçi Tom Parsons yaptığı bir araştırmayla bu yapılan binaların ağırlığının dünya yüzeyine herhangi bir etki edip etmediğine bakmak istemiş. San Francisco Körfezi bölgesinde yapılan bir araştırma, yani 8 milyona yakın bir nüfusun yaşadığı bir coğrafyadan bahsediyoruz. Ve bu coğrafyada ki binaların ağırlığını ölçmüş Parsons ve 1,6 milyon tonluk bir ağırlık söz konusuymuş bu alanda. Yani oradaki yapıların hem kendi öz ağırlığı hem de içindekilerle ağırlığının yerküreye müthiş bir ağırlık yaptığı, bunda da o topografyada bazı değişiklikler yaratabileceğini düşünmüş. Gerçekten de San Francisco bu ağırlık yüzünden 5 ve 80 milim arasındaki bir batmaya sebep olduğunu ortaya çıkarmış. Yani gitgide yeni yapılar o yüzeyi daha ağır kıldığı için topografya eğiliyor ve deniz seviyesinin altına çöken bir yapıdan bahsediyoruz, bir olgudan bahsediyoruz. Ve bu da tabii ki işte yılda bazı yerlerde 2050'ye kadar 200-300 milimetrelik yükselişlerle karşılaştığında gerçekten de denizin, suların yükselmesi ve şehirlerin suların altında kalması daha kuvvetli bir risk olarak ortaya çıkıyor. Buradan devam edelim. Denizlerin yükselmesi, suların yükselmesi, Amerika'daki bir kasabanın bu tehlikeyle şu anda yüzleşmesine dair bir haber New York Times'ta yayınlanmıştı. Ve Avon adlı kasaba, bu aslında küçük bir kasaba ama denizin o kadar hızlı yükseliyormuş ki bazı yerlerde yılda 4 metreye varan yükselmeler gözlenmiş. Buna engel olmak için de çareler bulunmaya çalışılıyor. Açıklardan kum çekerek bunların sahildeki kumsala yayılmasıyla çözmeye çalışıyorlar. Fakat bu 20 milyon dolarlık bir maliyet demek ve bu ancak 2-3 sefer yapılabilecek. Ancak bu da 20-25 yıllık bir ömür, bir çözüm demek oluyor. Dolayısıyla bu suların altında kentler, burası da o risk altında. Mersin'de bu riskin en çok yaşandığı yerlerden biri. Yavaş yavaş sularla buluşuyoruz. Bu suların yükselmesi sadece denizde olmuyor tabii. Sellerle de çok sık gördüğümüz manzara, seller de kentleri su altında bırakabiliyor. Buna dair Amerika'da yayınlanmış bir harita çalışması var. Çok ilginç bir çalışma. İki haritayı üst üste koymuşlar. 1930 yıllarda kırmızı hatlar denilen hatlar çizilmiş. Bu o zamanki mortgage kredisi için kredi verilmesi tavsiye edilmeyen alanlara, işte bu kırmızı alanları ortaya koymuşlar. Bunlar genelde daha azınlık gruplarının olduğu alanlar. Onların bu kredi borçlarını ödeyemeyeceği düşünülerek oralar tehlikeli bölgeler olarak işaretlenmiş zamanında 1930'larda. Şimdi daha sık sel yaşayan ve sel riskini daha fazla yaşayanların haritası da koyulduğu zaman iki haritanın örtüştüğünü gözlemiş araştırmacılar. Buna göre bu şu demek: yoksulsanız, yoksul bir mahallede yaşıyorsanız sel afetine yaşama riskiniz daha orta sınıf varlıklı bir aileninkinden daha yüksek. Dolayısıyla o sosyoekonomik adaletsizlik kendini afetlere karşı da yeniden üretiyor. Bunu anlıyoruz. Haritalardan gidiyoruz, sahilden gidiyoruz. Çok ilginç, sevgili Hakan Atay'ın paylaştığı bir sayfayı ben de sizlere iletmek istiyorum. TripInView adlı bir sayfa bu. Portekiz'den işte Türkiye'ye kadar bütün Kuzey Akdeniz sahillerini helikopterle görüntülemişler. Bunun amacı böyle bir bilimsel, sosyal bir amaç değil. Bunun amacı tatile gitmeden önce gitmek istediğiniz yeri görme amacı taşıyormuş. Fakat gerçekten de işte bu bulunduğumuz noktanın fotoğrafını koyuyorum sizlerle. Çok daha, yani Google Earth'teki gibi kuş bakışı bir görüntü değil, daha yatay bir görüntü olduğu için daha gerçekçi bir manzara sunabiliyor. Ve bütün bu sahil şeridini, bütün Akdeniz sahil şeridini helikopterden görebiliyorsunuz. Uyarıyorum, insan takılınca çok vakit harcayabiliyor. Haritalardan devam edelim ve yine Amerika'da yayınlanmış bir araştırmayı aktaralım size. Garrett Dash Nelson, Dartmouth College'dan ve Alastair Ray, Sheffield Üniversitesi'nden bir mega bölgeler üzerine bir harita
çalışması yapmışlar. Bu harita bildiğimiz sınırlara, yani eyalet şehir sınırlarının ötesinde insanların gündelik olarak yaptığı seyahatleri baz alan bir harita. Yani orada yaşayan insanların hareketlerini alarak insanların hangi alanda yaşamlarını sürdüğünü ortaya koymaya çalışıyor. Ve harita ne kadar farklılaşıyor görüyorsunuz. Yaklaşık 4 milyon hat var burada. Yani 4 milyon o gündelik sefer gözetilerek yapılmış yeni bir Amerika haritası. O bizdeki hani siyasi haritalar, fiziki haritalar haricinde bu daha böyle harekete dayalı bir harita, insanların daha fazla ilişkide olduğu alanları ortaya koyuyor. Mega bölgeler demişken bir yayınla bitirelim. Yeni çıkan, taze çıkan bir kitaptan bahsedelim. İletişim Yayınları'ndan çıkan Kentlerin Türkiye'sinden bahsetmek istiyorum. Sevgili Fırat Genç, Fuat Keyman, Çağlar Keyder ve Ayşe Köse Batur'un editörlüğünde, yazarlığında çıkan bu kitap Türkiye kentlerine yeni bir bakışla inceliyor. İzmir, Adana, Mersin'i birlikte alıyor. Konya ve Van'ın bu son dönemdeki gelişmesine bakıyor. İki aksta kurgulanıyor. Bir yandan bu tedarik zincirlerindeki küresel ilişkilerin yarattığı değişiklik ve o kentin nasıl bunlara uyum sağladığı, nasıl dönüştüğüne, nasıl yeni ilişkiler kurduğuna bakıyor. Öte yandan da bu süreçte merkez yerel ilişkilerine, yani merkezi hükümetin kentlerle olan ilişkisine bakan çok ayrıntılı, çok zengin, çok özgün bir kitap. Bir yandan çok sağlam bir teorik temele dayanıyor. Haliyle yazarları gördüğünüzde bunu tahmin edebiliyorsunuz zaten. Ama bir yandan da çok uzun sürmüş, ayrıntılı bir ampirik alan çalışmasının verilerine dayanıyor. Şiddetle onu da tavsiye ediyorum. Fuat ve Ayşe hocaların yaptığı Medyascope'da çıktığı programın linkini de yukarıya ve aşağıya koyayım diyeyim ve bu haftalıkta müsaade isteyelim. Her hafta olduğu gibi Friedrich Ebert Stiftung Derneği'nin desteğiyle, Mekanda Adalet Derneği ile işbirliği içinde yayınladığımız bir Kültürhane Kent Rasathanesi'nin de sonuna geldik. Sevgili Yahya vizördeydi. Karşınızda ben vardım. Bu kaydı Neslime'ye yollayacağız. Neslime Karatek'e bunu bir kurgudan geçirdikten sonra sizin izleyebileceğiniz bir hale getirecek. Ama orada bitmeyecek. Daha sonra hep söylemeyi unutuyorum. Birkaç hafta sonra sevgili Birgül Mece bu yayınların Türkçe altyazılarını yazacak. Ondan sonra da Ada Bayraktar, Bediz Yılmaz ve Mithat Fabian Sözmen İngilizce altyazıları geçecek. Dolayısıyla onları da ihtiyaç duyduğunuzda bakmanızı tavsiye ederim. Sizin de tavsiyeleriniz, önerileriniz, eleştirileriniz için Instagram, Twitter ve e-mailim emrinize amade. Size iyi haftalar diliyoruz. Hoşça kalın.